sa gabos. Member KGP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:44 ang oras. Hatod sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indukan Clinic ni Dr. Rudy Ante. Piparan po sa Indugabos na sa bukas. Asin yaonan siya sa sayang clinic sa Santa Teresita Hospital, Oro Aldao. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot, dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, punong barangay, Perfecto Nasyon, kan barangay Gugon, Legazpi City, nahadit po sa makaskas na pagdakol kan COVID-19 cases sa iyang barangay. Para mo po ang detalye sa report ni Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Salamat tabi, BP, ikurab ngunyan si Kapitan Perfecto Nasyon kan Barangay Gugon, Legazpi City pagkatapos na mataskas ang pagparakanayap kan kaso ng COVID-19 sa saindang barangay kung pwestonin magkakapamilya asin sarong residente na Paratokdo. Ini ang sa iyang itinuga sa DCG Bayos na daing niya sukat akalao na mangyayari na 5 tulos ang aktibong kaso sa isa indang barangay. Tan magpositibo enot ang sarong teacher na si Bicol patient number 5713 na sarong 52 anyos na babayeng Paratokdo na nagmanifesto anhelang kan Abril 1, 2021 asin suminurunod na ang mga kapamilya kay ni na mga estudyante na sinda Bicol number 5955 sarong 21 anyos na lalaki. Sunod digdi si Bicol number 5956 sarong 18 anyos na babae. Asin Bicol number 5957 na sarong 14 anyos na lalaki. Bago pa man ini magpositibo na enot ng magpositive man sa COVID si Bicol patient number 5877 na saro man na 44 anyos na babaeng Paratokdo na nagmanifesto anhelang kan Abril 8, 2021. Ang pinagkakatakutan kang kapitan taan mga enot na naunambitan magkakapamilya asin makaskasan o lagitan ng bayan na ando na ninda dapat maadala nin marhay kan otoridad lalo na kan Department of Health at tibaad ngayon variant na ni kan COVID. Pero sa pahayag man sa DCGB nyo, sa pakikipag-ulay mismo kay Dr. Ernie Vera kan Department of Health, wala pa man kinakakalaog sa Bicol initialmente nin siring na variant. Tanong pa nga ni kinadetermine ang Pilipinas na igwa na kitang variant. Roger. Hanggang sa ngunyan, dahil pa man kita, dahil naaraman kung nata, tanggan ngunyan, dahil ki-impormasyon ang DOH Central Office na kung kita igwa na o dahil ki-Philippine variant. Roger to that, Abi ka para taram tayo na UK variant, ano pa ito saro, African variant, Brazilian variant. Roger. Buda, igwa kita ngunyang kidakol na variants digdi sa palibutan dyan sa mga nakakalakop sa mga tindahan, buda mga groceries. Ano ito? Jim's Coffee variant. Ay, tumaga na ka. Agada ka. Jim's Coffee variants. Panagulakitan ang pagtawag kang kape. Yes, oho. Balik digdi dahil kini nangangapudan si Kapitan Nasyon nakikimahirap din sa mga taga-gugon. Nadaay na magdurunong-dunong sumunod na sa ipapautog mo niya na polisiya ni Alcalde Noel Rosal sa syudad para maibitaran ang pagkanayap din siling na kaso lalo na pati ang gugon baga sa royan sa Partical Legazpi Port District area na nasa sentro kan Legazpi. Sabi ba ni Mayor, puno niya na aldaw, ma-impuler kita kan City Ordinance Roger to that. tungkol sa pagpapasunod sa pagsulog nin mask asin field. Pagday ka kayo ning surusulog, Penalty na. may penalidad ka, titikitan ka kan mga enforcers. Roger. Ande ko arang mo siyan matiket, police, PSO, or si say na grupo. Sinda, police PSO tapos Police si PSO. Marbella.
Ang kantidad kan first offense, pag ikanadakop na day kang face o day kang mask, 2,000. Roger, Ikaduwa, 3,000. correct. Ikatulo, 5,000 na lumalagatak ang penalidad mo. Roger, Kung day ka magsunod digdi, posibleng makasong kay kaso kriminal, papailan kang kaso sa City Prosecution's Office. yeah, criminal case na. Iling nga sa TV. Roger. Di nagbarayad sa mga natikitan. Papailan kay kaso ni Mayor Villanueva sa sa Prosecution's Office, duman sa 3rd District o 1st District Canalbay. Correct. O di maray. Diba? Magabat ang penalidad, kaya dapat magsunod kita. Roger. Yes, oho. Roger, kay puwan ko niyan susok kay Kapitan, magsurunod sa na daw. Para ang iba daw na paagi. Kung na may reloso po Tama. man, magsunod sa na. Tama. Tanganing Buda, na sunod ibitaran. para mahilig man magparalan tuag dyan. Buda, so mga hali sa ibang lugar na nakakalusot sa mga checkpoints, mag-home quarantine. Correct. Mag-home quarantine. Maging responsable. Iling nga, Correct. ato kadakol akong nadadagong na history. Kung nata sa sarong lugar, sa sarong opisina, sa sarong lugar, sa sarong area, opisina, nagkalat sa virus dahil ta may mga nag-uruli na yan. O May di man nag-observe? kanyang quarantine mo niya, nakawagas. Correct? Roger. Diba? Saro padig sa tigbabandayanin da susok kay Kapitan Dasyon ayuan pag-arabot kan mga LSI. Oo. Sa iya man na siniguro na oras na maaraman ninda tulos ninda ining katawan ng formal na disposisyon asin iko-coordinate sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Tangani ng maibitaran ang pagkanayap kada sampita ng hilang. Okay. Pagkang pahayag ni Kapitan Dasyon. Magalang to kita din maray, magbantay, firme, mag-iingat, lalo na sa mga senior citizen, sa mga aki. And syempre, lubos kita sa pamilya dapat mag-iingat. Tanganing malikayan tayo ni tama paglagaan ng hilang. Difícil pati ng kalaban talita na hiling. So, mga kisarong residente na kung medyo talaga ng kuwan kamatian, sa positive man sa kinuha naman siya ng kuwan, ang bulan sa kansang aldaw, so dahil naman sa tigpalo sa naman siya, quarantine naman. And syempre sa pamilya, dapat sila magsunod, ma-quarantine na sa 14 days. Dahil naman aramin kung bagong virus ini kang sabing COVID. So, sabi ko nga mapa-emergency meeting ako. Roger, yan ang Yan. pahayag ni Kapitan Perfecto Dasyon. Gari mananggad si Kapitan, nailing ko mananggad sa footage mo na pinahiling. Problemado talaga? Tatagkurulot na sa baraba? Problemado talaga si Kapitan. Nailing ko sa aura niya Oo. na dapat man talaga problemahon kang mga kapitan ta bako karaw-karaw na sitwasyon na ini. Oo, Roger, bako talaga daw. Madindugon, biglang nagdakol sa kaso mo. Correct. Diba? Oo. Salamat tabi Kapitan Perfecto Nasyon sa imong gigibo na aksyon tungkol sa bagay na ini. Oo, Roger. Kayang-kaya mo po. Kayang-kaya. Buda mag-aktibuhon mong pati dyan na mga Yes. sa barangay. Yes. Ailing taman personalmente. Okay. Roger, yan tabi BP ang contact tracing man kan DCGB nyo sa mga barangay digdi sa Legazpi Fourth District area. Nadakol ang kaso ng COVID. Abangan ng iba pa, ako po si LBB. Epektibo ngunyan mga tugang na aldaw, sarado po ang Sawangan Park sa Puro, diyan sa Barangay Dapdap, Legazpi. Ang Legazpi Boulevard, mga tugang limitado ang tao diyan. Sarado ang Linyon Hill, sarado ang Linyon Hill. Asin po mga aktibidades diyan sa Barangay Pinarik, asin po istansa. Alagad, bukas ang mga malls, groceries, market, simbahan, restaurant, asin mga opisina. Subject po to the restrictions na mga ipinasunod mga tugang kan lokal na gobyerno. Epektibo mo yan na aldaw, susog mga tugang sa public advisory na permado ni Alcalde Noel Rosal tan Legazpi, ipinairaro mga tugang sa high-risk area kan Department of Health. Gusto sabihin, halangkaw mga tugang ang kaso sa satuyang syudad. Susog yan sa pahayag kan Department of Health. Sabi ni Mayor, Legazpi City has a high level of risk to COVID-19 based on the analysis of the Department of Health
Kaya po mga tugang, uni ang pangapudan kan lokal na gobyerno. Si Mayor kaya, garo na ito magkakahuron mo niyang kiatab, tas nahiling ko ining post niya 6 hours ago. Garo nagkaturog si Mayor, maaga na. Pero saro-saro unta ini. Tabaka maapudan ta. Minimum health standards, siring po sa pagsuulog nin mask. As in face shield, physical distancing nin sarong metro, frequent hand hygiene, coughing etiquette. Mandatory po na pag-take nin body temperature sa paglaog sa mga workplaces. Ipapasunod ini mga tugang sa implementasyon kay ni kasarabay ang violasyon sa City Ordinance number 150033 2020 na na-approve kang Nobyembre 23, 2020. Iyo po ini. Subasihan kang pigsabi niya itong penalidad kasabago na 2,000, pero sa penalidad na primero, 2,000, 3,000, 5,000 sa day po paggamit nin mask as in violasyon kang health protocols. Now, strict home quarantine shall be observed in all household. Mapasunod mga tugang kay striktong home quarantine sa mga lugar, sa mga harong. Ay kaya nga ni household home sa harong tabi, di ba? Kaya Master Masida, sarabayon ka. Containment strategies for close contacts or those exposed to confirmed cases shall be employed such as, ito, granular lockdown utilized in our COVID-19 alert system. Pag sinabing granular, pwedeng barangay i-lockdown mo o purok kan barangay mo o compound mga tugang sa lugar mo. Number 3, ito movement of all persons shall be limited to accessing essential goods and services. And for work in permitted offices or establishments, siring po mga tugang sa mga aktibidades na pinagtutugutan sana. Ang gabos na mga barangay sa syudad ma-re-establish as in ma-checkpoint sa pagkondukta sa mga lugar ninda para po sa random inspection. Kaya po sa mga barangay sa Legazpi, may hiling muna mga tugang ang mga checkpoint dyan sa mga areas. Ngunyan, hanggang sa aga, masunod na mga aldaw, maririparo mo po nindo yan. Ang mga aki, 18 anyos pababa, those below 18 years old, those who are above 65 years old, Madam Regino, susubra na daatabi sa 65 anyos, madam. As in igwanin mga immunodeficiency, comorbidity, or other health risks. But those shall be required to remain in their residences at all times. At all times, sa gabos na oras, except, yan, iguman ki, nakasurat na kuan alos na parte for obtaining essential goods or services. Halimbawa, mabakal kang bulong dahil kang ibang masugo, ginutom ka jing, mabakal kang lugaw, pwede kang tugutan ta dahil para gusto mo ka lugaw. Okay? Or for work in permitted industries or offices or such other activities pa niyan. O kung matrabaho ka, o malaog ka sa opisina mo, o iba pang mga aktibidades na pigtutugutan. Todo, naputunta, ano ining activities, mga tugang, na pinagtutugutan sa syudad? Dapalo, ang masunod na tabi na mga persona or aktibidad, iyo ini shall not be permitted to operate work or may be undertaken. O ni ang bawal, tamang pagkasabot ko sa English kan advisory ini. Sabi digdi,
the following establishments, persons, or activities shall not be permitted to operate, work, or be undertaken. Yan. Ito, okay, inambawal. Entertainment venues with live performers such as videoke bars, videoke clubs, konsyerto o concert halls, theaters as in cinemas. Tayo na naman sa mga sineanta. Bawal na naman ang mga bars dyan nagkukurukaranta sa luwas. Recreational venues, siring po sa internet cafes, Salbatana. Nakikimairag tabi ako sa PLDT. Ako sa harong, de ako ran aki ko sisibot kay kakakuti-kuti kang internet de nakaka-online ta ang internet connection po nindo wara. Bata mapagalon pag-apudan. Ilinga, de ka pwede magduman sa internet cafes, siya ta sarado. Internet cafes, billiard halls, amusement arcades, bowling alleys, and similar venues. Maharapot naman kamo. Paano nga istupada? Paano nga istupada? Amusement parks or theme parks. Yan. Peryahan. May peryahan kita. Kid amusements, industries, playgrounds, playrooms, kiddie rides, and similar activities. Don Miguel Lopez de Legazpi Boulevard in Sawangan, Linyon Hill Parks, Pinarik View Deck, and Stanza Hills are therefore temporarily closed to the public. Sararado. Bata kan sarong simana, nag-ikot-ikot kami ni Mrs. Tapig paparos-paros ko man si Mrs. Naglakaw-lakaw man lamang kami. Nag-ikot-ikot kami, nakaabot kami dyan sa istansa. Salbatana, pagbungad mi pa sana sa entrada kang istansa na yan, Jesus ko ang tao mga tugang. Durukutan ang siko? Durukutan tabi. Durukutan, nahiling mi mismo. Kung paano pigbab nababayular mga tugang an mga protocols yan. Tamang-tama, yaon duman sa tourism officer, nagkatao palan ki instruction sa mga tao na mag-mask buda, magsunod ka protocols. Ito. Outdoor sports. Outdoor sports or venues to contact sports. Yan, mag-games activities, therefore, contact sports such as basketball. Yan.